Hello. It's biking day. O hello kayo pa. Oh, hello. Orange girls. Hello, orange girls. Girls. Hello. Mapaki, lakoy tambag. Ay, ali. Okay na? Okay. Okay, ya, mas okay yung electric na Joe. Kaya kapagal, di ba?
binibidyo pag-aalan ko ha. Okay, let's go then. Follow you now, Kenny. Then may kapiting assistance mong electric go. Masikan, di na ano yun. Okay kayo mo, girls? Okay kayo mo? Then put you ha, kanan nyo, yung ventilador, yung pagmalisangan, gamitan nyo lang. Oh, thanks girls. Nano? Let's go ma. Okay, kamu teman pesakit dulu. Let's go. Ya. Wah, kalang-kalala Kenny. Kenny.
What, Kenny? Na? Wa bawal kasi Ken. Kenny yo. Pwede ta magmulta ma. Open. Ate, mami. Mami, Kenny ka. Nung ako rin kami. Let's go. Ikaw rin, tanamangan, tara. Banda Karush. Kan Chinese, tara. Para may aliwata mo. Kan Chinese, tamo, di ba ma? Umantun ko Kenny. Okay kayo mo girls? Nice, thank you. I don't need money, I don't need to. Ali James yun. Papa. Oh yes, Jazz.
So yun, pinaka-importante. Eyo lilibutan rin gulong nyo ken, sulparit kayo ha. Delikado ken ha. O tara. Mabilis mo ken eh. Merci monsieur. Tu vois, enfin, des champs, enfin, les Français adorent cultiver des champs, mais c'est pas que ça va. Thanks. Buwa kayo ng fountain. O, minum ko pa, sige. Okay. Yan eh. Black na yan. Minum ko pa. Alam naman dadalan kayo. Medyo kita me. Bang rin dadalan ka rin, yung maka-black. Sipan mo rin. Okay? Makanya ng mag... Okay naman tala para yung tangan ka. Ay. Oh, maka-video yan.
Yep. Good idea, yeah. Yes. Oh, Joe, refill me pa. Paninayin da a refill. Oh. Thanks, Cream. Minum pa pa. Gagamit ang pagdami. Pagdami magkano? Pupunta daw kay psychiatric hospital ah. Yeah. Wait, Joe, Joe. Ano? Padalanan me. Ano ba? Padalanan me. Ala na ako ng kalin. Nagsuka rin din. Even though, mas safe ko eh. You can right of way or what? Yun yung terrace. July hanggang 10 August. So it's closed, huh?
Oh. No fighting. Mami, i-Justin, bengayin na naman. Justin na, anong gagawa mo? Sibab nakapakabar. Lalaban niya pa kako. Mukha ko rin. Mag-sorry ka kang daddy. Mag-sorry ka kang ate. Mag-sorry ka kang ate. Oh, lalaban yung sabi ko. Mag-sorry ka kang ate. Salitan toys. Pasori ka kaya. Salitan toys 10 candy, pasori na ka. Sige na, please. Hindi man. Sabi, sorry. Ah, Sorry. Nakita, mag-sorry ka man sa atin. Kiss me. o pam mo atinay kay pam. Dumala niya kumahita na kaya tanan yung burin Chinese please. Okay, nitan Japanese, mami. Japanese, oh. Japanese yan eh. Luwen tayo, kanta na na. Nama. Kenny, atin, tara. Luwen tayo, tara. Oh, ini Chinese siya ma. Ay, sarado yun. Sarado yun.